Hormoon. Hormoon na a pisi na ini umbrudu di eluku efu unskinge vroko bung. De e friteri de cel san de musudu. Disi na wa moi ma frekti sistema. Hormone sorgu dati a skin fu wa jong ventje e kontro wa bigu ma skin. Hormoon e sorgu dati wa uma e firi leki wa uma e abi firi fu seks. Dot sani. Hormoon e sorgu dati wa uma kan kisi piking en kan gi bobi merki. Hormoon e vroko moro hebi na ini umas ma bobi en nanga ini e muru. You kan zwaari dresi sa abi hormoon na ini. So lesi you kan abi den van nodu. Wan fu de hormoon dresi na a anticonceptiepil. Wan perki dati e sorgu dati you no kan kisi bere. Ma so lesi de hormoon disi kan meki dati den kruktuzel e grom moro tranga ini you skin. Kundu sweri tumor. Ala suma abi son lesi van kundu o van sweri lekite van maskita betiyu, van soutu, van klier, san no evroko bung o van soro. Meester ala de soortu kundu disi egwe baka den srefi. You e shi van redi sani o you e firi van tranga sani, ma baka wang o tuviki egwe baka. You skinge klinge srefi. You kan firi en in you bobi ala soortu kundu. Amoro bigi prati fu den kundu disi abuwang. Efu you firi van kundu in you bobi, a de moro betre fu you gona datra. You kan abi van kundu sa no evroko buna in you bobi. De e kari en kiste. A kiste disi e firi lusu, lontu en grati. En a abi foktu inisei. Furu umasma abi kiste. So leisi de kiste e atiu, ma ano de falak. If wan sweri e tantumsi langa, en if e gro ook tu, wan datra kan juku na ini, nanga wan nai, fu puru wan kinso foktu. So, aka onderzoeken na foktu. Meestal wan kiste de wan boom sweri en ano de atakrusiki kanker.